Kijya gihe nitwe twashoboye gutanga ubuzu bwa sugumwe aho bimukirije abadandaza kugira ngo bashobore kubandanya ibikorwa byabo. Nkora niyumvira, none kijya gihe iyo twe tutaba duhari ngo dufashe kijya gikorwa, Ayabira. uyu munsi tuba turi mwese. Ayabira. Yes, ni ukuri igihe cy'isaha 9:12, mwamaze kuvyumva, ni Great at Vision turi kumwe. Ikigero ni PM Show, Radio Nene, ni Black FM, mega za zindi 94.9. Ukaba uri utari bwahomeke ko neza neza agashinge, homeka kwa mucubwira mugenzi wawe, mugenzi we abwire mugenzi we akute ku 94.9. Gutyo rero twumvize ikiyago rero ca Great at Vision, nibo turi kumwe na Black FM. Yes, Afila. N'abashaka guhamagara, ya nimero nyene, 65 609 609. Ego cane. 65 309 609. Turi kumwe n'abatumire beza cyane, ikindi naco Nadine, murabiriwe cyane. Murakoze cyane. Ariko hafi akimara kwinjira muri izo, ndabonye muramutsa nk'uwamushoreye cyangwa nk'uwagushoreye. Ndamushorera rwose kuri bijya bintu bava batubwira mu kanka ibyo ari byo, turabikoresha ku rwego rwo hejuru. Neza cane. Reka rero Nadine tumuhe ikaze muri za Black FM, ariko kandi rero atangura aramutsa n'abariya acagiraho kandi atubwira Great at Vision niki muri rusangi. Ego, murakoze cyane. Nongera ndamutsa abariko baratwumviriza bose. Great Art Vision Group nsanzwe nyoboye, ni ishyirahamwe risanzwe riri mu isuku n'isukura biciye mu gukota utuzu twa sugumwe, no mu guhingura cyane ibivamwo, icyo bita les sous-produits, transformation des déchets. Hama tukaba turi muri byinshi byose bijyanye n'isuku n'isukura. Hama twagomba, murakoze cyane kutubwira, kutwidondora. Imbere y'uko mutubwira ibintu byinshi, mubanze mutubwire ko nze iherereye. Great Art Vision Group iri ngaha i Bujumbura mu Kigobe, Avenue des États-Unis numéro 87. Ni ukuvuga ni benshi ngira murazi ahari Hotel Kibunoa, hepfo ya ambasade y'Abanyamerika. Great Art Vision iri hajya kwibarabara, uhaciye nyene ucu uhabona. Hariho n'agapancarte kari katugenga aho hari igishushanyo ca Afurika mu ishusho rya vert, ry'urwatsi rutoto. Neza neza rero mu mamo, Great Art Vision, umugambi wa Great Art Vision wazananye he? Vyavuye kuki muri rusange, kugira ngo dutangwe neza neza dutahura ico arico Great Art Vision? Great Art Vision Group ni ishirahamwe riri privé, ni ry'abajene twicaye tukiyumvira. Rero imbarutso nyamukuru aho yavuye, nkunda kubivuga kenshi, yavuye ku mpanda. Twari tugiye guhamba umuvyeyi wacu, hama agira ikibazo. Twari twabuze papa, hama mama twari dusigaranye agira ikibazo, abura aho aja kwihagarika. Kandi yari afise akadiyabete. Rero yiyumvire rero, namwe murahabona hajya ku mpanda ukuntu haba hameze. Ego cane. Mwiyumvire ukuntu ari gisaka, ugiye ntubuzi ico muhura naco, nimba ari inzoka canke ikindi. Aho simvuze zirya ngwara zica mu bihimba vy'irondoka, abakenyezi muravyumva, kuko ahanini nitwe tubangamiwe. Rero niho yashatse kwihagarika, hama turagenda turiyaranja nyene. Niwe ari umupfakazi, amaso yose yari karamuraba, yambaye imvutano yera, haba panique, hama abantu bose tubona yuko habaye ikibazo. Niho rero twaciye twiyumvira tuti ego, muri Afurika baravuga ngo harangwa n'umwanda n'ibindi byose, rero inyishu nitwe dutegerezwa kuyizana. Aho niho twaciye tubona ko dutegerezwa kwinjirira mu kuzana ubwiherero ngendanwa, kuko urabona ntibo igihugu ntico kwiha kugenda kirimba ahantu hose, bivanye hariho n'umugambi wo gukingira ibidukikije no gukingira amazi ari mu ntimatima y'isi. Ntibikunda rero ko igihugu kigenda kirimbagura ahantu hose. Nico gituma twaciye tuzana iyo nyishu yihuta kandi izoshobora gufasha mu gukingira amagara y'abantu kwanza, kuko ni twebwe tubangamiwe, hama dukingire n'ibidukikije. Neza cyane. None ico cyumviro cyiza cyane, mwiyumvire ku banyagihugu no ku gihugu. None ga madamu Nadine Murongo y'ico kigo ca Great Vision coba, nkuko mubivuze, cyatanguye ryari? Igihe mwaciyumviriye ko kimaze igihe kingana gute? Okay. Ico gihe hari tariki 6 z'ukwezi kwa mbere mu 2020. Hama niho twaciye twicara turandika uwo mugambi, turaba neza, tuwigako neza mu kwezi kwindwi. Itariki 23 twari twuguruye ishyirahamwe byemewe n'amategeko. Hama mu kwezi kw'12 ku 2020 twari dutanguye, twaciye tugurura icese rero kugira ngo dushobore kumenyekanisha yuko twashitse mu rubuga turiko turakora. Itariki 21 z'ukwezi kwa kane mu 2021, numva tuba tumaze amezi 5 turiko turakora. Neza cane. Uyu munsi rero turiko tuja mu mwaka wa gatatu. Umugambi wanyu mwatanguye, urebye ukuntu ugenda wevuriwa ku bivanye n'aho mugenda gukorera, ababa amaserivisi canke abo ababaha amahera, ugenda uborohera canke ugenda ubagora? Mbega mubona muzohava mwagura, canke peut-être murashobora no gushita bivanye n'ukuntu mukora n'abantu? Murakoze cyane kuri icyo kibazo. Ibi bikorwa dukora, ahanini twaretse gushyira imbere amafaranga, dushyira imbere umutima wo gufasha, kuko iyo umuntu ariko aragorwa na bijya tutavugiye ngaha, bijya musanzwe muzi, ibintu vy'umwanda muto na ibintu mukuru. Voilà, ibintu vy'amazirantoki n'umwanda muto ngo mubivuze, biragoye. Imbere ya vyose ubanza kubimukiza, hama ivy'amafaranga bikaza mu nyuma. Rero twarashizemo ku gatima. Ahanini ibikorwa dukora usanga bikora ama ONG, abafise ababayeri baguma babaha amafaranga bakora. Mugabo twebwe ibikorwa vyacu nivyo bigaruka bigatuma ishyirahamwe ryacu rikura. Rero kubera ko ari igikorwa cyaje mu gihe gikenewe, kuko by'ukuri birakenewe, muhora mubona niyo abantu bagize ikibazo amatoilette yabo asambutse, bijya bita amafosses septiques yuzuye, bijya sireti izoza kubigukuriraho. Bijya rero twashizeho niyo service ya vidange kugira ngo tuze turakiza abantu, ko uhora uca mu mashuri yose, biteye agahinda, biteye n'ubwoba. Je nakuriye mu ishuri, nari narahahamutse. Sinigera nja muri toilette yo kwishuri kuko wasanga yuzuye canke ukabura aho uhonyora. Ukabura aho uhonyora, ivyo bita défécation transparente. Ukabura aho uja. Ku bagabo bo biroroshe, canke ku bahungu aca yihengeka ku ruhome. Uko biri kose mugo urumva ko yihengeka bagwana. Urumva n'amazuru aba yafunze. Rero ku bagore hoho biragoye, N'ibindi. ubura aho Bindi. uhonyora, ubura aho usutama, bikagora. Rero naho twaciye tuvuga tuti reka tuje dushiremo umutima buntu. Hama mugabo ibikorwa byacu biriko birakura kubera ko twashoboye kwiga umugambi phase ya kabiri ya transformation, guhingura. Rero hazogera n'igihe najya amatoilette tuyatanga ku buntu, ko tuzoba tuzi kugira mu bénéfice guhingura. Yego. Haraheze igihe rero kitari gito tubonye nyene bisirkira, nagira nze kuri ako nyene aho rero mwari mufise, sinzi ko ari icivugo canyu, ngo umwanda wawe ubutunzi bwawe. Bon, sinzi ko mwariko murondera abakiriya babaha umwanda wabo kugira ngo babénéficie ubutunzi bwabo. Oya, ikintu cyatugoye muri uyu mugambi Ah, mwariko mureseya? Oya, ntitureseya, ntituriko tureseya Ah, ko ni ibintu uri bizwi, uriko uraba. Ah, tuze turazana turanguza. Oya, reka kwihuta, reka kwihuta, turahagera. Ikintu cyatugoye cyari ikijanye n'ivyiyumviro, la mentalité. Benshi ntibavyumva, ntibabizi, ni ibintu bishasha. Rero kugira uze ubwire umuntu ko umwanda wiwe ushobora kuba ubutunzi bwiwe, biragoye. Kwari nko kubanza gukebura umuntu, abanza amenya ati bijya uri kurata, bijya uri kurandagaza, ubifashe neza ejo bishobora kukuvyarira umusaruro. Voilà. Ni ukubanza gukebura, kuvyura ivyiyumviro vy'Abarundi, batangure babone yuko atari umwanda, ahubwo bishobora kuba ari ubutunzi bukomeye cyane. Rero uwo mugambi uri kuraba, kandi turizeye ko ari umugambi uzodushikana kure, uganateza imbere igihugu, kuko urumva n'umwenegihugu wo hasi azoshikirwa. Nta n'umwe atagira adasohora umwanda. Uko niko Imana yaturemye. Rero dushoboye kuyahingura, buzoba ari ubutunzi butuma n'ujya muntu wo hasi ashikirwa. Rero umuntu wo hasi ashikiriwe, igihugu cyose kiba gishikiriwe. Rero nivyo turiko turakora. Muga rero kugira ngo utangure bisaba ibikorwa vyinshi, birasaba yuko dufatwa mu mugongo na leta kugira ngo bashobore gushiraho les textes ziri légaux zishobora kuduha uburenganzira bwo gukora no gutangura kwegeranya ayo mazirantoki. Tukiri kuri ico Muravye- nyene, Nadine. Kuri ico nyene, kugira ngo duhe umuco mwiza nkuko muko murabivuga, ahanini intambamyi rero ukiri kuri ico kibazo nyene, intambamyi ubona muhura nazo muri ico gikorwa canyu ni iyihe? Intambamyi nyamukuru nayemeje kuzivuga. Intambamyi ni ibijyanye n'ivyiyumviro, ndetse no kuvuga ngo ivyo bijyanye ibijyanye n'ihingurwa ry'ayo mazirantoki. Twaragize ikibazo cyo kumvisha yuko Umurundi yashobora gukota akazu kwa sugumwe, kugakota honyine akumva yuko umengo ni ikibazo. Umuntu akagira urubanza, akumva yuko yofata 5 miliyoni akazishyira mu byo kurya, agafata 2 miliyoni agashyira mu byo kunywa, mugabo kumva yuko yofata 500 ngo ashire mu isuku n'isukura ry'ikibanza. Baba batubwira ati: "Ayo mahera yose kubera akazu ka sugumwe?" Ntibavyumva, byari ibintu bishasha. Kandi ibibazo bijanye n'isuku n'isukura ni ibibazo utahura ari uko ubigiyemwo. Umuntu arakumvisha yuko atavyo akeneye, mugabo hagera muri rwa rubanza, yahejeje kurya agahaga, yashaka kwihagarika, niho aca atangura kubona yuko akazu ka sugumwe kari gakenewe. Rero twarashize ingufu cane mu guhimiriza abantu kugira ngo batahure akamaro k'akazu ka sugumwe mu kibano. Hama turagira n'ikibazo c'abo dukorana. Twari dufite ikibazo c'aho dukorera. Ahantu dukorera gushika isaha turacakorera ni muri quartier ibamwo abantu. Ntidushobora gutangura uwo mugambi wo kwegeranya amazirantoki tukiba hariya. Birasaba ikibanza cagutse kandi kiri kure gatoyi y'aho abantu benshi baba, kubera bijya bintu utabikoze neza harimo n'ingaruka zishobora kutuzanira ku magara yacu. Rero twari dufite ikibazo c'ikibanza, naco nyine arico twasaba yuko leta idufashisha. Bariko barabidufasha, turizera yuko mu minsi iza bizoba byavuye mu nzira. Bizoba Tukiri ngaho mwaronse aho mushira uwo mwanda. Ego. Hama dufite n'ikibazo kindi c'abantu ca irya principe bavuga, principe pollueur payeur, aho umuntu yononye ategerezwa kuriha Nico kibazo rero cagacibwa tugifise amande. ngaha. Nico nagira nze ko nagira ndababaze. Jewe aho ndabamenyere kubabona kenshi, ndababona mu ma événements, mu mazi zitandukanye. Murafise canke musanze muronka abantu babitura baje kubakotesha, ugasanga aje kuvuga ati: "Je ni mu makazu ka sugumwe nk'indwi yose, peut-être ndafise ibikorwa ndiko ndakora mu rugo, ndiko ndarangura biko bon, nyimba ari gusanura nkako nahora nkoresha, canke nyimba puits perdu yagize ikibazo." Muraronka ababitura baje kubasaba personnellement, aje ku giti cyo bavuga ati: "Je nje gusaba akazu ka sugumwe"? Ni ukuri, abo baramaze kuboneka, si ku rwego runini, mugabo baramaze kuboneka. Maze kuronka nk'umuntu umwe, babiri bamaze gutahura yuko agize ikibazo muhira ashobora kutwitura. Je kuri jewe mbona yuko turiko turatera imbere. Hariho ubu turakorana n'ama chantiers, turakorana na Sogea Satom ku ma chantiers yabo. Murabona nkajye ntashobora kwimbagura bariko barubaka amabarabara. Yego, nkanahamagarira n'abandi bose bariko barubaka amabarabara kwijukira gushiraho ubwiherero, kuko tuvuga ngo turiko turubaka tuzana iterambere, mugabo ivyo tuhasiga navyo nyene ni iteranyuma. Uramaze kuraba, mugerageje kuraba ama demandes mufise n'ama offres, mubona bibalancing, mubona bingana ku buryo, bon, mushobora kubandanya umugambi atacamira, canke ku buryo mubona yuko umenga akundi ruhande birajegajega? Umugambi, icyo nobamenyesha coco, nobahumuriza, umugambi twicariye tukawiga, tukabona, tukagenda tukawujamo tuzi ingorane tuzohura nazo. Naco gituma twaciye hariyo byinshi twashizeho kugira ngo dushobore kugwana na zirya ngorane, ko nta mugambi, nta projet n'imwe itagira des défis, nta secteur n'imwe idahura n'ibibazo. Rero icyiza no kugenda witeguye. Rero twe twariteguye, kandi je ndabona yuko turiko turakura. Ikindi kibazo rero numva nobaza, aho i Bujumbura co kimwe no mu ntara za ruguru, ibibazo mwaje gukiza ngaha i Bujumbura no mu ntara za ruguru biteza kuba bihari uko biri kose. Mwaba Ahubwo mufise nibo babangamiwe nibo gusumba. Babangamiwe gusumba, voilà. Mwaba mufise ama agence canke? Hama muri kino gihe twari tumaze iminsi twumva hana hariya mu ma quartiers agenda atandukanye mu gisagara ca Bujumbura icorezo, sinzi ko ari ikiza cari cateye ca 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 choléra. Mwoba mwara intervenye canke? Sinzi ko Murakoze cyane, murakoze cyane. Subire mpimirize umuntu wese ariko aratwumva kwijukira gukoresha akazu ka sugumwe kabereye. Akazu ka sugumwe ntikagarukira mu kinogo gusa, karagaruka ku mufundikizo. Ni ukuri, n'ufise ikinogo kijya kinogo kijya toilette turque, iyo yiyumvira akantu nubwo kaba gatoyi afundikize akazu ka sugumwe. Kandi ivyo vyo kwihagarika ku misozi nivyo biriko biratuma ikiza ca korera kigwiriranira. Rero henshi twashoboye gukora hariho nko nibutse gatoyi, nsubira inyuma gatoyi, muribuka yuko isoko ya Kamenge yigeze guhura n'ikibazo, hama mu bikorwa vyo kugira ngo babe barahasubiramwo hari aho bari bimukirije abadandaza. Kijya gihe nitwe twashoboye gutanga ubuzu bwa sugumwe aho bimukirije abadandaza kugira ngo bashobore kubandanya ibikorwa vyabo. Mpora niyumvira, none kijya gihe iyo twe tutaba duhari ngo dufashe kijya gikorwa, Ayabira. uyu munsi tuba turi mwese. Ayabira. Ndanashima cyane kuko barashoboye no kuduha agashimwe kuri icyo gikorwa twakoze. Barashoboye kuduha certificat de mérite. By'ukuri benshi ibikorwa turiko turakora benshi ntibabitahura, mugabo ndanashimira leta y'u Burundi yashoboye kubitahura ikanaduha agashimwe. Twe twabikoze kuko urumva niho bamama bacu baba, niho birirwa, Niho twasumira. Niho twasumira. Canke Iyumvire. twanatemberera, twanahura n'abagenzi. Ca wiyumvira rero iyo tutaba twashizeho ubuzu bwa sugumwe, irya myanda bayandagaza uko Reka babonye. dufashe kwenteresa, dufashe kwenteresa ariko badukurikirana kano kanya kugira ngo bumve neza yuko mwebwe mutagiwe, canke urabumva ko babuze ati twe turafise abantu batwitura benshi. Peut-être uvuze nk'uko nyaro nk'umuntu aca avuga ati sanga babumaze, mpava nsanga babumaze gutyo, jewe bice biyangara, hama mburi iyo ndayajana mugana wa wundi. Mufise nko mugerageje kwestima nka nombre y'ama toilettes mobiles mufise muri stock, yaba yamaze gukora n'atarakora, yo bangana gute? Igitigiri sinokubwira igitigiri exact, mugabo ico nokumenyesha coco dushobora kwintervena mu birori canke mu ma événements 100 ariko abera icarimwe. Urumva yuko dufise stock Muri ikwiye. Uwuje ubituye afise événement, Nubwo afise bari événement, ama toilettes 200, 100, turazi. Minimum y'ama toilettes mu conseil yawe ingana gute? Bivana N'ivyo asavye. bivana n'urubanza N'urubanza. afise, bikavana n'iminsi. Ndavuga nka bagiye bategura ama événements ahuza aba star bagenda batandukanye. Nkabajya hoho nsubiye no kubakebura, kuko urumva hari igihe bategura ikirori kizokwakira abantu 5000, 10,000, agaca avuga ngo mumuhe ubwiherero bubiri.